Malawi Today. Maswera banji Malawi nonse chigawo chakumasana. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Anthu ambiri akonzekera talandira ma audio ochoka m'magulu osiyanasiyana kuti kodi lero nkhanga zaona zibwereza mtundu wanji, ndipo talandira ma threat ochuluka kwambiri kuchokaso ku chipani chija cha UDF, masapota amene amakonda chipani chija cha UDF. Nditu anthu apanga kagulu kawo kumene akukambirana zothana ndi Comrade Ntanywa amene akufuna kuchosa moyo wanga. Aliyense ali ndi kuthekera kotero chifukwa chonena kuti idzafikanso tsiku limene moyo wanunso nanunso uzachoke. No matter what mundikankhire ineyo kupita kumaloko, komano muli ndi ufulu ufuna kuchosa moyo wanga, mukhale omasuka. Chigawo chakumasana kuno a Malawi ndikufuna mundimvese kwambiri, amene muli mmakutu, amene mulibe mphenga pali makutu ena ake mmatuluka zija zokhala ngati mamina, ndi ena kumva kumatha kwavuta chifukwa chonoti mwina akudwala zimene zija. Komano ngati alipo amene angamve molakwika, tamfunsani nzanuyo kodi amathandauza chani a Comrade Ntanywa. Kubwera kumene ndabwera ndi programu yanga ya nkhanga zaona chigawo chakumasana kuno, ndifuna ndikambe zimene Amalawi kunjaku akuyankhula, Amalawi kunjaku akuzifuna, komanso zokhumudwisa zimene zikuchitika kuchoka mu zipani zosiyanasiyana. Ine ndine Malawi, komanso anthu amene amvere programu ndi Malawi. Musankhe muzabwino zoyipazo muzisiye, koma ndifuna ndiyankhule chilungamo chenicheni, zoona zenizeni zimene zili pa ground. Chifukwa tasala ndi masiku ochepa kuti anthu tikaponye chisankho, koma palibe cha nzeru china chilichonse chimene chikuchitika kupyolera kuzipani zija zotsutsa. Ndibwera ndi gwero la zonse ndibwera nalo, ndikuti nonse amene mmakonda DPP, nonse amene mmakonda UDF, nonse amene mmakonda Afodi, kaya mmakonda MCP, aliyense amene ali ndi chipani chake mungomvesera fundo zimene ndikufuna ndinenezo, nde aliyense azizisankhira eka. Enda Malawi ndifuna ndikuwuzeni kuti
chisankho cha pa 16 chikhala chisankho chimene chikhale choyambirira mdziko la Malawi kupezeka zonoti munthu amasapota DPP koma kukavotera UDF, munthu amasapota UDF koma kukavotera MCP, munthu amasapota MCP koma kukavotera DPP, munthu amasapota UTM koma akavotera UDF, munthu amasapotera UDF koma akavotera DPP, wa DPP akavotera MCP. Mukhoza kuona it's like a circle. Zimene zichitike chaka chinocho zikhala zimene zizi. Chifukwa chani zimene zichitike? Chifukwa chonoti azisogoleri azipani onse sakumva, akulephera kuti akanatha kukhala pamodzi ndikumanga chinthu chimodzi ndikuona zonoti kuti tsogolo la Malawiri lipanga bwanji. Masapota azipani zosiyana-siyana akulepheranso kuunikira zipani zawo. Nde dziko lija sopano langokhala chinambalala, aliyense akungopanga zonena kuti bola ine zindithandize, bola ine zindithandize, bola ineyo tsiku likamatha nyumba mwanga ndikhale chokudya. Ndi ndale za ku Malawi panopa mmene zafikira. So chigawo cha kumama kuno ndikuti mukonzeke kuti mutsigule makutu mundimve bwinobwino zimene ndakutengerani, nde mukayimva programu yo aliyense azisankhire kuti kodi ine ndikavotera chipani changachi kapena ndizakavotera chipani cha azangawo kapena ndizakavotera chipani icho pazifukwaso zanu, osati ine yayi koma pazifukwa zanu. Chifukwa aliyense ali ndi zifukwa zimene akuganizira zonena kuti ine ndikufuna nditakavotera DPP, ine ndikufuna ntavotera UDF, ine ndikufuna ntavotera Afodi, ine ndikufuna ntakavotera mgwirizano. Pali ena atu akufuna atakavotera mgwirizano, pali ena za mgwirizano alibe nazo ntchito. Nde zimene zichitike mu chaka chino. Nda Malawi tieni konzekani. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM kuchokera kuchimbia. Mukadzaona anthu amene akuchokera chigawo chimodzi ndikusumirana, muzifunsa Malawi kuti awa ndi ndani, awa ndachihana, awa ndi ndani, awa ndakamlepo kaluwa, onse akuchoka kuti kumpoto. Ndezi kuti bwanji akuti asumirana, mudziwe kunena kuti chilipo zomvesa chisoni tikamava zinthu ngati zimenezo. Uyu ndi ndani, vice president wa Afodi, akuti chani, bola MCP. Uyu ndi ndani, president wa Afodi, akuti chani, chakwera ndosokonekera. Mukhoza kuona abe kunena kuti anthu awiri achipani chimodzi, wina president wina vice president, koma akupanga zosiyana. Kusonyeza kuti anthu awiriwa samakhala ndi nthawi yokhalira limodzi ndikumayankhulirana ma issues achipani chawo. Lero aliyense akubwera akuyankhula zimene iye akuzidziwa. Ndi chifukwa ndikuti kuli chinambalala Malawi ndofunika mundimvesese kwambiri. Mukandimvesesa mubwera munena kuti Comrade Ntanywa mmanena zona, osangofikira kuyamba kutukwana chifukwa chonoti mmachikonda chipani icho ndi kungofikira kutukwana. Koma tamvani kaye kuti Comrade Ntanywa fundo yakuti afuna kuthandauza chani, chakuti akufuna kuthandauza kuti chani. Kwabuka chinambalala pakali pano mundale, kwabuka chinambalala aliyense akungopanga zimene iye akuzifuna. Chinambalalachi chabwera ndi MCP. Strategy imene ayika MCP ndi strategy yopya kwambiri imene zipani zotsutsa zikulephera kuona kunena kuti iyi ndi strategy ya MCP, komano iwo akungoona ngati kuti ndazathuwa akupanga izi.
MCP agwirisa ntchito mazibusa, MCP agwirisa ntchito ma bishop, MCP agwirisa ntchito amachalichi, MCP agwirisa ntchito a Public Affairs Committee kubweretsa chisokonezo pakati pa zipani zonse zotsutsa Malawi. Now, nkhani yayamba chonchi. Anakampeza Peter Mutharika. Kumene kuja anakamuza kunena kuti Peter Mutharika malinga ndi mmene kunja kukuliri. Chifukwa chonoti inuyo anthu akukukondani. Olo mutayenda nokha osapanga mgwirizano. Mukhoza kuwina. Peter Mutharika achitenga chinthu chimene chija ngati chinthu choona. Chifukwa chonoti abwera wani mazibusa. Kumbukirani kuti mbusa ali ngati mphunzitsi, mbusa ali ngati wa polisi, mbusa ali ngati wogwira ntchito ku army, mbusa ali ngati accountant. Zina la ubusa is just a title. Komano kodi yeyi ndi wozozedwa kapena ndi woyitanidwa kuchokera mu mtima mwake ama muopa Mulungu. Ubusa wa masiku ano uli after money. So ubusa umene unaliko 1964 umene umamuopa Mulungu. Ubusa wa lero ndolena kuti nyumba mwanga nafe tikhale ndi galimoto, nafe nane ananga ndifuna zikhala ndi njinga zakapalasa. Ubusa wa lero, ubishop wa lero, apostle wa lero ulionena kuti nanenso nyumba mwanga ndi muzikhala zakuti. Ndiye kuti ndipange chonchi ndikuyenerekanso ndiziyankhula zinthu zonena kuti sindibweresere ine ndrama. Ndi zimene Amalawi sopano dziko lathu lasokonekera. Lero mazibusa apita, lero a Public Affairs Committee apita kukapeperesa achipani chicha cha DPP. Achipani cha DPP azitenga zimene zija ngati zoona. Lero a DPP akunena zonena kuti akufuna mgwirizano. Koma mgwirizano iwo akhale president, iwo akhale so vice president. Amalawi inoyo amene munapita ku sukulu munaphunziritsisa. Tikati mgwirizano timatanthauza kuti chani? Ndi a DPP akufuna president akhale wa DPP, vice president akhale wa DPP. Ndi akubweresapo mawu amene alola kuika. Mawu amene wawa ine ndikuacha mawu ola kuika. Kodi ngati tingamtenge atupere Muluzi ndikukhala vice president, ngati tingamtenge Chihana ndikukhala vice president, ngati tingatenge Amayi Joyce Banda ndikukhala president, ngati tingatenge Frank Mwenefumbo ndikukhala vice president, nanga Peter Mutharika atamwalira wakuuzani kunena kuti Peter Mutharika amwalira ndi ndani? Taona anthu osiyana akunena kuti Peter Mutharika amwalira. Lero amwalira ndi ndani? Peter Mutharika uchali kuti? DPP mukuyenereka kubwereraso ku drawing board mukakhale pansi. Amalawi akuti atopa ndi ulamuliro wa Lazarus Chakwera. Now mgwirizano opanda DPP sukhala mgwirizano. Ndiye chimene chichitike a DPP. Zipani zinazi zikhoza kupita kwapanga mgwirizano. Amalawi ndikutembenuka, omwe wa DPP wo ndikutembenuka ndikukavotera mgwirizano umene upange anthu. Koma mgwirizano umene Lazarus Chakwera sakhalamo anthu akavotera. Mgwirizano umene Lazarus Chakwera ndi MCP ikakhalemo Amalawi sakufuna. Nde gwero la zonse a Public Affairs Committee ndi mazibusa abalalisa a DPP. The same azibusa amene ampesa Klaus Chilima. Tinene chilungamo Amalawi. Klaus Chilima ngati anamwalira
ena amene akukhuzidwa pa imfa ya Klaus Chilima ndi mazibusawa, chifukwa mwini wake Klaus Chilima anafuna kuchoka mu mgwirizano wa MCP, koma ni mazibusa omwewa amapita ukamaka muza Chilima kunena kuti ayi inuyo musadandaule, ayi musadandaule. Mkati mwakudikirira lero we are talking Chilima kulibe. The same as Musa akupita kukampeperesa Peter Mutharika asapange mgwirizano ndi zipani zina zonse. Koma dziko la Malawi inuyo muli ndi Makobi lino mmalimvera chisoni kapena mukungopanga zonena kuti bola ineyo zanga zindiyendere. Ndi chifukwa chake Amalawi lero mukuwamva Boni Kalindo kulira kudandaula afika saizi mama kuti achule dzina la munthu kumangoti kokopina kuti kokopina ndi chokumwa chikuchitika ndi chani Boni Kalindo kumene kuchokuma kha kumvera chisoni. UDF ndimafuna mundimvese kwambiri ngati pali masapota amene kumvesaso kukumativuta ndi UDF. Anthu sakudana ndi Atupere Muluzi koma anthu akumulilira Atupere Muluzi kunena kuti munthu amene ife timati ndi chiyembekezo chathu Amalawi kwadi chikuchitika ndi chani. Anthu akangochula dzina la Atupere Muluzi, dzina la UDF, maforamu onse kutukwana Comrade Ntanyi watikupa tikudziwa kumene umakhala. Mundipa mukandipa dziko la Malawi likhala bwino, mukandipa chipani cha UDF chikhachilamula. Lero ndi zimene zikumupangisa Atupere Muluzi ndikumakhala ndi maganizo noti ine kuli bwino ndikapange mgwirizano ndi MCP. Timothy Mtambo lero zimene akuyankhula zija akuyankhula chifukwa chonena kuti DPP ndiye gwero la zonsezi. Lero ndi chifukwa tikumva afoditu ya jandrama akupita kujeni kukapanga mgwirizano ndi MCP. Amwene fumbotu kanga tinawonso akubwereraso kwa MCP konkuja anachoka. Zonsezi anthu onsewa akupanga chifukwa DPP sakufuna kumva zonena anzawo. Comrade Ntanyi wamukunena zona. Tieni tinene zoona zenizeni tisangosata kuomberedwa mmanja koma tieni tinene zoona zenizeni. DPP ndamene apangise kunena kuti MCP ibwerereso mboma chifukwa chani zipani zonse zinyanyala DPP zinena kuti kuli bwino MCP ingolamula DPP wa apitirize kukhalabe kunja kwa boma. Ndi chifukwa chake tu mgwirizano ukulephereka. Atupere Muluzi akati apita ku DPP akuti yayi kumeneku ku DPP basi kuti kunditukwanako munditukwane koma bola ndingoyankhula chilungamo muchilandire chilungamocho zikhale ndinu chilungamocho musachigwiritse ntchito. Ku DPP kuli George Chaponda akukana mgwirizano. Anthu amene amanena kuti George Chaponda akakhala leader of opposition zinthu mwina zichita bwino. Lero ndi munthu mmodzi amene akukana mgwirizano. Anomani Chisale akukana mgwirizano. Francis Mphepo tautengani usinkhu wanu ndeta atengani ana anu mufuna azipitirirabe kukhala mu ulamuliro umenewu. Achimwemwe Chipungu mukukana mgwirizano chimene mukufuna ndi chani? Are you sure DPP mutati muyende nokha muwina? Leo taona ni Ameki akukana kunena kuti sakufuna auditing mwangokhala pay malo mwapita ku court mukungo yang'anira last minute mufuna muziza pita ku court.
Amalawi, mark my words today. MCP, they can come back and rule again. Chifukwa cha mchitidwe umene a DPP akupangira zipani zizawo. Chifukwa chani situkumva matukutuku kuchoka kwa Mai Joyce Banda. Mai Joyce Banda akuvomereza kunena kuti ine olo president ndilibe na ntchito. Ndikungofuna ndigwire ntchito ndi anthu amene akufuna tichose MCP mbomamu. Pempho langa atupere muluzi. Mpekesera ikumvekayi kuti mukufuna kupita kwa MCP akulonjezani u vice president. I'm advising you as my brother, don't take that offer. Chilima was very clever than you. Amalawi mundichitira umboni. Tikantenga Chilima ndi atupere ndo fasa. Chilima anali ochenjera. Koma lero Chilima ali kuti. Komanso atupere ngati zili zona kuti mufuna mpite kwa MCP. Mai anu aja ngozi inachitika ichi. Mazikazeni anu aziti chani. Lero ndikunena kuti ndikufuna mundimvese bwinobwino. Mukamanditukwana mutandimvesa kunena kuti komatu comrade Ntanyiwa zimene akunena ndizoona. Azibale anu amva bwanji kubalaka kunena kuti mchimwene wathuja wapita kukapanga ubale ndi MCP. Chikhalire nicho anthu akupitirizabe kupanga kafukufuku wa imfa ya ndege imene amayi anu anamwalirira, imene anti aja anamwalirira. Sikufuna kwanga atupere kupanga chiganizo chimenechi, koma chifukwa cha treatment imene ikuchoka ku DPP. I'm very disappointed. The only way imene MCP ingachokere mboma ndi zipani zonse zibere pamodzi ndikupanga mgwirizano. That's all. Ngati sibakukhala mgwirizano ndi chifukwa chake nankhula ndikuyamba program kunena kuti anthu azakhala akuvotera chinthu chimene osanayembekezere kuti achivotere. Chifukwa chonena kuti nanga ndipanga bwanji nde azangovotera chomwecho. Zipani za PP, zipani za DPP, a Devi Mbewe, a Kondwani na Nkhumwa, a PDP, a Nesa, a Mafunde. Chikufunda ndichani kukhala pansi ndikupanga chimodzi. A DPP, you need to reverse your decision. Yonena kuti tikantenga wachipani china kukhala vice president zikhale bwanji. Apaki akuna mizani kunena kuti migwirizano mapeto ake anthu amafa. Iwo omwewo ndamene anampesa Chilima akwauza kunena kuti ndikufuna ndichoke mu mgwirizano. Hayi usachoke. Lero tikulira imfa ya Chilima chifukwa cha Public Affairs Committee. Ndi bungwe limodzi limene laononga dziko la Malawi. Lero Malawi Electoral Commission akukana kuti audit sitikuifuna. Akukana chifukwa chani? Chifukwa chani MCP inachita auditing 2020. Lero chifukwa chani auditing ikukanizidwa. Ndi pamene muziwa azipani zotsutsa kunena kuti chilipo chimene chilipo.
choncho wa Malawi chigawo chakumasana kuno pali anthu ena amafunso kuti akuti comrade tingakupezeni bwanji nonse amene mufuna kuchita advertise malonda anu nambala 073 257 1972 073 257 1972 ndipo muli ndi zinthu zonoti mutigayire kwanuko kukuchitika zotani tutumizireni pa nambala imeneyo mauthenga 073 257 1972 mukatero mwatipeza pa Limpopo FM kama mufuna muchite advert kama muli ndi uthenga kwanuko afumu amenyedwa ka kwachitika chani timbireni nambala imeneyo mutiziwise kuti kuno kuli zakuti tikufuna amalawi aziwe kuno khanda azipana kupanga zakuti amalawi aziwe nambala ndi imeneyo pali anthu ena amene mandimbira pa nambala ya ku Malawi nambala imene ichayo ndi ya anthu okhawo amene ndimadalira ndi kuwakhulupirira choncho amene muli namba yanga ku Malawi tiziyankhula naso pa nambala yanga ya ku Malawi ndifuna ndithamange mwachangu ndipite kuchimbia kumene tili amalawi kuchimbia kwachitika zinthu zonyasa tamva kunena kuti kumene kuku kwafa munthu mmodzi komanso kuchimbiyako anthu okwana 20 chakuti avulazidwa ndipo ali kuchipatala ku Kamzu Central Hospital nkhani ya kuchimbia ndiyotere abale athu achipembedzo cha Chisilamu amachoka kopemphera akuchoka kopemphera anapeza gulu la MCP likutsitsa maflagi a DPP ndi mmodzi wa anthu aja anayankhula mawu amene anayankhula MCP aja anayamba kummenya atamba kummenya anthu analowerera poona munthu ali mukuruta ali muchikofia mudziwa ino pachimbia pala Asilamu ambiri sana lolere kunena kuti munthu wa chipembedzo chawo amenyedwe ndipo anthu ata muteteza munthu uja MCP aja anata ife tikatenga akwa msundo tibwera nawo then is true akwa msundo anabwera nde chimene chinachitika ndichonena kuti Asilamu anatuluka in large number na also anafuna kuti aziteteze chifukwa wakwa msundowa inafika nthawi jenoti akufuna kugumula mzikiti zimene zinanyasa achisilamu kunena kuti nkhani ya flagi mpaka mukagumule nayo mzikiti ndi chifukwa chake Asilamu aja anamenya anthu aja choncho Malawi anthu amene apanga zimene zija ndi achipembedzo cha Chisilamu poteteza mzikiti wawo kuti usagumulidwe ndi chifukwa chake MCP aja akupulidwa amenyedwa gangata sana tume munthu ina aliyense kuti akapange chipongwe so anthu ena akuchipani cha MCP akamanena kuti ndi gangata akungofuna kungoti aziyerese komano nkhani yaikulu ndionena kuti MCP ndamene anayambisa ma violence ku Chimbia Let's get on the beat. Inoni niche mwemwe atangolengeza kuti abuswa awina ongezo nsuzi nabonwa sati watatulichedwa unali kunyadira Amalawi tauya ngawo biba kugena otiwa muse umuti tetola mani ulendo wa kuti kolongomano komano tadabu talete takwelali kongolo njiga kunyanja yanje uyuyu simose watiba nifala akufuna tikapelele mochi
chifukwa cha nthawi ya Malawi tikumanenso mgawo lina ndibweranso ndi programu ya Nkhanga Saona. Ndili ndi nkhani zambiri kwambiri kuti Amalawi tigawane. Ndifuna ndikuwuzeni anthu anayitanidwa ku State House zimene amakauzidwa ndikuwuzeni, komanso pali nkhani yokhuzana ndi mipeni, komanso pali nkhani yokhuzana ndi chipani chija cha UTM kumene kuso zinthu sizikuyenda konso bwino. Ndeno tibwera kuti tikuziwiseni nkhani zathu pano pa Limpopo FM, komanso tikhalanso kuti tikuziwiseni kuti pali doctor nonse amene mukudwala, pali doctor amene angakuthandizeni, amene akukhala ku Durban, amene so mutamwimbira foni muthandizane naye muzambiri, mutamwimbira foni doctor amene doctor lake ndiye kuti akuthandizani muzambiri. Ndikupasani nambala ndikamabweranso mu programu imene ndikubweresayi. Komanso ndili ndi makahaya amene amanyamula anthu, makahaya amene amanyamula anthu kumapita nawo ku Chikokope, kupita nawo ku Blantyre, kupita nawo ku Mangochi, kupita nawo kuti upita kuti anthu amene onso ndikufuna ndikuwuzeni zimene zachitikira. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM chigawo cha Masana, tikumananso chigawo cha Kumadzulo. Umaona ngati kuti musinde zinthu, tikaona ngati tikubwera ya Mose, takwera ya Farao. Ina la wandife ya Malawi, mafulo wandihatu tikomere. Kubera chizungu tinapotera njala, kumabonera chitete. Inanze ya matoka tisalire, kazozo watipande, kizazi watipande kumula. Inala wandife ya Malawi, mafundo wandihatu tikomere. Kubera chizungu tinapotera njala, kumabonera chitete. Inanze ya matoka tisalire, kazozo watipande, kizazi watipande kumula. Mafuta muna wapesa makaikande, isesuza wanambe, uleme kuna kula makaikande, kaka wa masima tuwa